Syurutul wudu. Syarat-syarat essana wudu. Mangkèn ampon dâpa' dâ' ka syarat sè nomer ennem. Èngghi ka'dinto al-ilmu bi fardiyatihi. Termasuk syarat-syarat essana wudu ka'dinto kodhu onèng jhâ' wudu ka'dinto hokomma fardhu otabâna wajib. Dalam artian, è ka'dissa' bâdâ kewajiban-kewajiban yang harus dilakukan oleh bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, di antara ka'dinto, èngghi ka'dinto solat sè lèma bâkto, hokomma wajib. Nah, termasuk syarat essana solat kaulâ bân panjhennengngan di antarana kodhu andi' wudu. Tanpa wudu berarti solat kaulâ bân panjhennengngan ta' sah. Tanpa wudu berarti solat kaulâ bân panjhennengngan ta' sah. Artinya, wudu ka'dinto mangkèn hokomma wajib. Kalabân dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum," ila akhirih. Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan kodhu onèng jhâ' hokomma wudu ka'dinto wajib atau termasuk fardhu. Èngghi ka'dinto èjellassaghi sè èkoca' onèng kalabân kafarduwanna wudu, kalabân kawâjibhânna wudu, ai ayya'lama man yuridul wudu'a annal wudu'a fardun. Bahwasanya orang yang akan melakukan wudu ka'dinto harus tahu jhâ' wudu ka'dinto hokomma wajib. Nèka syarat sè nomer ennem. Syarat sè nomer pètto', èngghi ka'dinto jhâ' sampè' bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan atau orang yang akan melakukan wudu meyakini sala sèttong sunnah-sunnah sè bâdâ è dâlem wudu ka'dinto, atau sala sèttong dhâri fardhu-fardhuna wudu ka'dinto dihukomi sunnah. Dhâddhi, dhân kaulâ bân panjhennengngan ampon ngaonèngè jhâ' furudul wudu sittatun. Fardhuna wudu bârâmpa ghi? Bâdâ ennem. Pertama apa? Niat. Kemudian membasuh wajah. Nomor tello', membasuh kedua tangan. Nomor empa', mengusap kepala. Nomor lèma', membasuh kaki. Sè nomor ennem, tartib. Jadi, ka'dinto fardhu-fardhuna wudu. Fardhuna wudu bâdâ ennem. Wajib kaulâ bân panjhennengngan onèng jhâ' ka'dinto hokomma fardhu. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ayakini jhâ' saongghuna sala sèttong dhâri sè ennem ka'dinto hokomnya sunnah. Misalnya, kaulâ bân panjhennengngan karena ta' ngajhi, misalnya mengatakan, "Enjâ', membasuh mowa, maccoè mowa rèya hokomma sunnah," maka ka'dinto wudu'na ta' sah. Makana wajib tao jhâ' saongghuna fardhuna wudu bâdâ ennem. Fardhuna wudu bâdâ ennem. Kemudian sè nomer bâllu', termasuk syarat essana wudu, al-ma'ut at-tahur, air yang digunakan untuk berwudu itu harus air yang suci dan mensucikan. Ayo, èdingngaghi. Ayo, èdingngaghi, bhender. Kodhu air suci dan mensucikan. Ta' kèngèng aèng awudu kalabân aèng soccè saos. Conto, bâdâ aèng soccè, misalnya akadhiyâ aèng, air teh, aèng teh. aèng tèh, aèng kopi, ka'dinto termasuk ponapa aèng socè. Tapi tidak bisa digunakan berwudu, tidak bisa digunakan untuk mensucikan sesuatu. Karena syarat mensucikan sesuatu harus menggunakan air yang at-tahur. Apa air tahur? Socè tor nyocèyaghi. Suci sekaligus bisa mensucikan. Suci sekaligus bisa mensucikan. Èngghi. Kemudian sè nomor sanga', izalatun najasati, termasuk syarat-syarat wudu, essana wudu. Sebelum berwudu, kaulâ bân panjhennengngan harus menghilangkan najis aini. Najis yang masih ada bendanya. Najis sè ghi' bâdâ. Dhâddhi, manabi kaulâ bân panjhennengngan misalnya awudu'a, kemudian saporana, è tanang ka'dinto ghi' bâdâ kotoran misalnya, sè najis, kotoran najis. Akadhiyâ misalnya saporana bâdâ tamenco', bâdâ dârâ misalnya èngghi. Maka sebelum berwudu, hilangkan terlebih dahulu najis ka'dinto. Soccèyaghi ghâllu. Bersè'è, paèlang ainnya, kahananna, bendana najis ghellâ', kemudian kita sucikan kalabân sèttong siraman, soccè. Baru kaulâ bân panjhennengngan awudu. Baru kaulâ bân panjhennengngan awudu. Anapa sabâbbhâ, para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ketika bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan awudu tanpa terlebih dahulu menghilangkan najis aini, najis sè bâdâ bhârângnga, sè bâdâ è saporana kaulâ bân panjhennengngan, maka otomatis aèng ketika kita basuhkan, tuangkan dâ' ka tanang ka'dinto, aèng ghellâ' mangkèn aobâ dhâddhi aèng sè mutanajjis. Sedangkan air mutanajjis tidak mensucikan atau, apa, ta' bisa nyocèyaghi atau dipakai untuk bersuci. Kan ghellâ' saraddhâ kodhu aèng sè soccè tor nyocèyaghi. Suci sekaligus mensucikan. Napa polè sè najis? Sè soccè saos ta' bisa èghuna'aghi kaangghuy bersuci. Napa polè sè mutanajjis? Dhâddhi carana, ma'lè air yang kita tuangkan dâ' ka tanang sè bâdâ najissa ghellâ' tidak dihukumi mutanajjis, maka langkah pertama, hilangkan terlebih dahulu najis ghellâ'. Soccè'è ghâllu. Soccè'è sampè' dhâddhi hukmiyah, tadâ' bekkassa, kemudian kita ambilkan air sakalèyan towangngaghi soccè, buru awudu. Nèka syarat sè nomer 9. Syarat sè nomer 10, jaryul ma'i ala jami'il udwi. Majhâlân aèng attas sadhâjâ anggota wudu. Majhâlân aèng attas sadhâjâ anggota wudu. Termasuk syarat essana wudu. Air yang kita gunakan untuk mensucikan anggota wudu ka'dinto syaratnya harus mengalir. Kodhu mengalir. Sè maksud mengalir ka'dinto, mengalir dengan sendirinya, tanpa bantuan kalabân tanang. Dhâddhi, misalnya kaulâ bân panjhennengngan ngodi'i pet, odi'i pet, tekka' ta' èpakajâ, ta' èpasanta'. Kemudian kita dekatkan tangan kita. Kira-kira mengalir enten aèng? Nah, ka'dinto sè èkoca'. Air yang digunakan untuk bersuci, berwudu itu harus mengalir. mengalirnya dengan sendirinya. Bukan ponapa, misalnya kalau bân panjhennengngan ngala' aèng, otabâna nyemprot dhâddhi aèng, set, èsemprottaghi, kemudian èosap, èbhânto. Bhunten. Tanpa diusap, èkosok, aèng ghellâ' ta' ajhâlân. Nèka bukan namanya ponapa? Air yang mengalir. Sè èkoca' air mengalir ka'dinto, ketika kita semprotkan, èpabânnya', bâdâ aèng sè aghili. Nèka aèng sè mengalir. Tapè manabi èsemprottaghi, kemudian tidak sampai mengalir, cekka' è kolè'na, maka ka'dinto ta' cokop digunakan kaangghuy berwudu. Makanya è ka'dissa' para ulama mengatakan hukumnya tentang ponapa berwudu ngangghuy semprotan ghellâ'. Nèka pertanyaan ka'dinto sering dikemukakan atau ditanyakan di dalam masalah haji atau umrah. Terkadang orèng ka'dinto ketika ampon maso' ka Masjidil Haram, molaè awal, terutama hari Jumat. Hari Jumat ka'dinto sajjhâm sabellunna adzan ka'dinto ampon kossa' masjid. Dhâddhi kodhu sajjhâm satengnga sabellunna, manabi 11.30 adzan misalnya, pol 10 ka'dinto ampon kodhu bâdâ è masjid. Nah, ketika bhâtal è dâlem, kalowara, manabi kalowar pas ka jeddhingnga, èngghi, nèka pon ta' bisa maso' polè. Èngghi manabi gara-gara bâdâ nekkanè hajat, sakè' tabu', otabâna saporana jhujhu kemmè, nèka kodhu kalowar. Ta' bisa pas ampon nekkanè hajat è dâlem masjid, kan. Kodhu kalowar. Ampon resikonya. Tapè manabi misalnya hanya sebatas batalnya ghellâ', ponapa? Sembeng akento'an. Maka para ulama mengatakan, è ka'dissa' ada yang mengatakan cokop nyambi semprotan ghellâ'. Nah, ketika ngangghuy semprotan, maka tè-ngatè ngangghuy, bukan hanya sakalèyan èsemprot pas èbhânto kalabân èkosok, nèka ta' sah. Sè sah ka'dinto semprot pabânnya', sekiranya ponapa? Air mengalir buru ka'dinto sah. Air mengalir dengan sendirinya. Tapè manabi ghi' parlo bhântowan èkosok, maka ta' bisa. Maka karena è ka'dinto dikatakan, "Bi ay yajriya bi tab'i." Sè èkoca' aèng ghellâ' mengalir dâ' ka sadhâjâ anggota wudu, yaitu dengan cara apa? Mengalir dengan tabiatnya, mengalir dengan sendirinya, tanpa bantuan apa. Sehingga beliau mengatakan, "Fala yakfi mashul udwi bi khirqatin aw tsaljin." Maka ta' kèngèng, ta' cokop awudu kalabân ponapa? Ngosap anggota bhâdhân kalabân khirqah, kalabân kaèn. Kaèn èbeccaè, kemudian èkosoddhâghi. Nèka ta' sah. Otabâna ngala' ès bâto, ès bâto, kemudian ès bâto ka'dinto ètèmpèllaghi èkosok. Nèka ta' sah. Karena è ka'dissa' tidak ada air yang mengalir dengan sendirinya. Adapun kalabân semprotan ghellâ', selama ketika èsemprot bânnya', kemudian bâdâ aèng sè ngallè dâri sèttong tempat dâ' ka tempat sè laèn dengan sendirinya, ka'dinto kèngèng. Dengan catatan mengalir dengan sendirinya. Ka'dinto sè èkoca' al-ghuslu. Bhidhâ maso' al-mashu, manabi ngosap cokop kepala ka'dinto, obu' ka'dinto, nyamana mengusap kepala, mengusap rambut. Maka cukup dengan air kan tangan kaulâ bân panjhennengngan èpabecca, kemudian kita letakkan. Nèka sah. Tapè manabi sè al-ghuslu, ka'dinto maccoè, maka kodhu bâdâ aèng sè mengalir. Ka'dinto para jemaah. Kemudian sè nomor 11, termasuk syarat essana wudu, tahaqququl muqtadi, ay al-jazmu fin niyat. Tahaqququl muqtadi, dhâddhi nyatana Parkara sè adhorong abâ'na kaangghuy aniyat. Faktor utama bâdâna, faktor utama kalabân panjhennengngan ketika wudu. Napa maksudnya? Al-jazmu fin niyat. Mantep è dâlem niyat wudu'na. Napa wudu'na sampèyan? Wudu'na kaangghuy maèlang hadas napa bhunten? Wudu'na kaangghuy maèlang hadas otabâna tajdidul wudu, kodhu mantep, jhâ' ragu-ragu. Misalnya, dhân kaulâ bân panjhennengngan è sabâna wudu ampon yakin jhâ' abâ'na bhâtal. Maka ketika wudu, kodhu mantep wudu'na, nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari. Dhân kaulâ niyat awudu kaangghuy menghilangkan hadas kènè'. Mantep. Ta' kèngèng pas ketika wudu, engko' ghellâ' bhâtal apa enjâ'? Bhâtal apa enjâ'? Ya, dinah la, bhâtal bhâi. Nèka ta' kèngèng, berarti ta' mantep è niyat. Kodhu mantep è dâlem niyat ketika wudu. Wudunya untuk apa? Untuk menghilangkan hadas atau tajdidul wudu, otabâna nyar-nganyarè wudu. Nyar-nganyarè wudu, kodhu mantep ka'dinto. Oke. Bahkan ka'dinto dijelaskan. "Falau tawadda'a syakkan hal huwa muhditsun aw mutawaddi, fala yasihhu wudu'u in banal hal annahu ghairu mutawaddi li adami tahaqquqil muqtadi wa huwa al-jazmu min niyah." Ketika bâdâ orèng awudu, abâ'na mangmang, "Engko' rèya ghellâ' bhâtal apa enjâ'? Engko' ghi' andi' wudu otabâna enjâ'?" Maka lantas awudu, maka wudu'na ka'dinto ta' sah. Anapa? Karena ghellâ' ketika wudu, niyatta ta' mantep. Kadhi ponapa terros carana? Ghâmpang. Al-yakin la yuzalu bisyak. È ka'dissa' bâdâ kaidah. Perkara yang yakin, yang kita yakini tidak bisa dihilangkan kalabân ragu-ragu. Artinya ponapa? Katon kaulâ bân panjhennengngan manabi ragu-ragu, engko' ghellâ' awudu apa andi' bhâtal apa enjâ', maka tèngghu sabellunna. Dhân kaulâ bân panjhennengngan ghellâ' entar ka masjid awudu napa bhunten? Awudu. Berarti payakin andi' wudu. Tapè manabi kaulâ bân panjhennengngan ghellâ' ketika mangkat ka masjid ta' andi' wudu, èngghi, ta' andi' wudu, engko' ghellâ' andi' wudu apa enjâ'? Maka abâli dâ' ka sè asal, ta' andi' wudu. Nèka malè mantep. Pabâli dâ' ka sè asal. Al-yakin la yuzalu bisyak. Sesuatu yang kita yakini itu tidak bisa dihilangkan kalabân perkara sè mangmang ghellâ'. Kemudian sè nomor 12, dawamun niyati, langghengnga niyat hukman secara hukum. Artinya, dhân kaulâ bân panjhennengngan molaè awal awudu, dâri niyat sampè' akhir, jhâ' sampè' alaksana'aghi perkara yang menyebabkan kaulâ bân panjhennengngan dianggap keluar dari wudu. Misalnya, ponapa? Ar-riddah, na'udzubillah min dzalik. Murtad. Misalnya murtad. Kemudian, nomor 13, adamu ta'liqin niyah. Adamu ta'liqin niyah. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ketika wudu aghentongaghi niyat kalabân perkara sè laèn. Aghentongaghi niyat kalabân perkara sè laèn. Nèka ta' kèngèng. Jadi, misalnya niyat, "Ya Allah, dhân kaulâ awudu'a," tapè di tengnga-tengnga wudu, mon bhâdhân kaulâ, mon ojhân, maka kaulâ ambuwâ, maka kènè' ta' sah wudu'na. Walaupun belum terjadi hujan, belum terjadi hujan, ka'dinto ampon langsung ta' sah. Jhâ' sampè' ta'liqun niyah, aghumantongaghi niyat kalabân perkara sè laèn. Nèka. Kemudian sè terakhir, nomor 14 sareng 15, Dukhulul waqti wal muwalatu li da'imil hadatsi kasalalil baul wal madyi wal mustahadhah. Sè nomer 14, maso'na bâktona solat. Kemudian ros-terrosan. Dhâddhi, è dâlem wudu dilakukan kalabân muwalah. Al-muwalah ka'dinto, ros-terrosan ka'dinto, hukum asalnya sunnah. Nah, kadhi ampon èjellassaghi. Dan kaulâ bân panjhennengngan misalnya, manabi dalam keadaan sehat, dâri compo'na aniyat awudu maso' è mowa. Lasèr ka'dinto langsung mangkat ka masjid nerrossaghi maccowè duwâ' tanangan. Nèka kèngèng. Karena muwalah hukumnya sunnah bagi orang yang sehat. Tapè è ka'dissa', bagi orang yang udzur, yang tidak sehat, maka ka'dinto bukan sunnah hukumnya, menjadi wajib. Wajib wudu tersebut dilakukan kalabân terus-menerus tanpa ada jeda. Pasèra ka'dinto orang-orang yang tidak sehat menurut syariat? Pertama, èngghi ka'dinto daimul hadas. Orèng sè ros-terrosan hadas. Misalnya bâdâ orèng misalnya, saporana, ponapa? Cercer. Èngghi, awudu cercer, awudu cercer, awudu cercer. Maka ka'dinto wudunya syaratnya harus selesai adzan ollè wudu, pura wudu, kemudian lastarè wudu'na ghellâ' dilakukan secara terus-menerus, wajib. Ta' kèngèng èbekka'-bekka'. Harus langsung dari awal sampai akhir. Akadhi cercer. Akadhi bâdâ orèng saporana cercer kalowar madhi. Bâdâ manni, bâdâ wadi, bâdâ madhi. Madhi ka'dinto menunjukkan orèng ghellâ' jhâ' syahwat kowat. Bâdâ orèng sè ros-terrosan kalowar madhi. Bagi orèng ka'dinto, berarti orèng ka'dinto nyamana daimul hadas. Karena madhi sareng wadi ka'dinto termasuk perkara sè najis. Wadi sareng madhi. Manabi manni bhunten. Soccè. Tapè manabi wadi sareng madhi ka'dinto termasuk perkara najis. Manabi bâdâ orèng ècapo' panyakè' ros-terrosan kalowar madhi, maka ketika wudu ka'dinto syaratnya pertama wajib wudu ghellâ' dilakukan setelah masuknya waktu sholat. Sè nomer dua, wajib wudu ghellâ' dilakukan secara terus-menerus dari awal sampai akhir tanpa bâdâ jeda. Èngghi. Jhughân akadhi al-mustahadhah, rèng binè' sè kalowar dâri istihadhah. Dâri istihadhah ka'dinto dârâ sè kalowar è salèna bâktona kalowar dârâ haid, maso' dârâ nifas. Orèng sè ècapo' dâri istihadhah ka'dinto, maka tettep wajib abhâjâng, wajib apowasa. Bânnè pas ketika bâdâ rèng binè' kalowar dârâ, èangghep haid malolo. Tekka' 30 arè kalowar dârâ pas èangghep haid kabbhi, ta' abhâjâng 30 arè. Ka'dinto Jadi, tidak selamanya, tidak semuanya darah yang keluar dari rèng binè' ka'dinto ta' kèngèng abhâjâng, ta' kèngèng apowasa, bhunten. È ka'dissa' bâdâ dârâ sè anyama dârâ istihadhah yang tettep rèng binè' ghellâ' wajib apowasa, wajib asolat lèma bâkto. Nah, carana kadhi ka'dinto. Ketika bâdâ rèng binè' kennèng ècapo' dârâ istihadhah, maka ketika maso' bâktona solat duhur, abhâjângnga solat duhur, maka wudu'na sopajâ sah, wudu'na èlakonè saamponna adzan duhur. Adzan duhur, awudu' langsung. Kemudian, wudu'na ghellâ' dilakukan secara terus-menerus, wajib muwalah. Bahkan sholatta ka'dinto jhâ' tunda. Dhâddhi, manabi rèng binè', saporana, saamponna adzan dhuhur, misalnya abhâjângnga sholat dhuhur, saamponna sholat dhuhur, langsung asè-bersè ghâllu. Èbersè'è, ta' mambi-mambi, karena ka'dinto bânnè junub. Dhâddhi, maso' dhuhur, bersè'è ghâllu. Saporana èbersè'è dârâ-dârâna kabbhi, manabi kalowar, misalnya sompet, lastar ka'dinto langsung awudu, wudu'na muwalah, kemudian langsung abhâjâng. Tekka' di tengnga-tengnga sholat kalowar, nèka ma'fu. Èngghi. Dhâddhi, ta' kèngèng sholatta ètunda-tunda, kecuali ètundana karena ada maslahat, maslahat yang ada hubungannya dengan sholat. Misalnya, rèng binè' ka'dinto terbiasa sholat berjamaah, sehingga kodhu ngantos dâtengnga imam. Nèka ta' napa. Tapè manabi abhâjâng kadhibi' otabâna abhâjâng jamaah maso' orèng sè bâdâ è compo'na ka'dinto, maka kodhu, ponapa? Lastarè maso' adzan dhuhur, kemudian siap-siap asè-bersè, dârâna èbersè'è kabbhi, manabi kalowar, kemudian èsompet. Lastarè èsompet awudu, awudu kalabân ros-rosan. Lastarè awudu langsung abhâjâng. Ta' kèngèng pas lastarè awudu pas dinah dhâggi' teng-attong abhâjângnga. Nèka ta' kèngèng. Wajib napa, sholat ka'dinto dilakukan secara langsung ka'dinto. Kecuali bisa ngantos ketika bâdâ maslahat yang ada hubungannya kalabân sholat. Akadhi ghellâ' sholat berjamaah ngantos gara-gara ngantos imam. Ka'dinto, para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sekali lagi, manabi bâdâ rèng binè' sè kalowar dâri istihadhah, ka'dinto ta' wajib mandi rajâ. Cukup ghellâ' manabi abhâjângnga yang dilakukan bersè-bersè, èngghi pabersè, kemudian manabi ghi' kalowar, sompet, kemudian awudu, kemudian langsung abhâjâng. Ta' mabi mandi rajâ. Mandi rajâ ka'dinto khusus ketika ampon soccè dâri haid moso dârâ nifas. Ka'dinto. Nawaqidul wudu. Dhinèng ghâpanèka, panèka parkara sè marosak dâ' ka wudu. Ta'rifun nawaqid, jam'u naqidin wa huwa ma yuzilu syai' min aslih, wal muradu biha al asbab allati yantahi bihal wudu. Nawaqid. Nawaqid ka'dinto jamak taksir dâri lafat naqidun. Naqidun parkara sè marosak. Parkara sè maèlang sesuatu dâri asalnya, dâri pokoknya. Nèka ma'nana naqid, jama'na nawaqidu. Naqidun nawaqidu, jamak taksirra. Adapun definisi naqid menurut istilah ulama fikih ialah al-asbab allati yantahi bihal wudu. Perkara-perkara yang menyebabkan wudu ka'dinto tadâ', rosak. Sesuatu yang dengan adanya wudu kaulâ bân panjhennengngan bhâkal bhâtal. Nèka sè èkoca' nawaqid otabâna naqid. Segala sesuatu yang menyebabkan terhentinya, rosakka wudu kaulâ bân panjhennengngan. Nèka nyamana nawaqid. Artinya ponapa? Artinya, ketika kaulâ bân panjhennengngan andi' wudu, kemudian terjadi sala sèttong sè dâri pa'-empa' ka'dinto, maka langsung bhâtal wudu kaulâ bân panjhennengngan. Napa'an ka'dinto? Dhâddhi, nawaqidul wudu ka'dinto bâdâ empa'. Nawaqidul wudu bâdâ empa'. Perkara-perkara yang membatalkan wudu bâdâ bârâmpa ghi? Bâdâ empa'. Kaènga'è, èdingngaghi. Perkara-perkara sè mabâtal wudu bâdâ bârâmpa? Bâdâ empa'. Sè partama, an-naqidul awwal al-khariju min ahadis sabilaini. Yang pertama, perkara yang keluar dari salah satu dua jalan. Jalan adâ' maso jalan budi. Al-qubul ad-dubur. Nèka ma'nana sabilaini. Sesuatu yang keluar dari salah satu jalan adâ', nyamana al-qubul, bânnè al-qabul. Tapè al-qubul, jalan adâ', saporana, kamalowan kaulâ bân panjhennengngan. Otabâna ad-dubur, dâri jalan budi. Nèka. Dhâddhi, manabi bâdâ parkara kalowar dâri jalan adâ' otabâna jalan budi, maka wudu kaulâ bân panjhennengngan bhâtal. Apapun bentuknya, èngghi, baik bâdâ bendana, bâdâ zatta, akadhi saporana kopadhâng kaulâ bân panjhennengngan, otabâna aèng sennè kaulâ bân panjhennengngan, otabâna aropa angin, aropa angin, maka ka'dinto bisa membatalkan wudu. Ayo, sè caca'an, bhender. Ayo, mangajhi sè caca'an, ayo. Bisa mabâtal wudu, èdingngaghi mangajhi. Bisa mabâtal wudu. Dhâddhi sè kalowar ghellâ', baik dâri jalan adâ' otabâna jalan budi. Baik sè kalowar ghellâ' aropa angin, saporana. Saporana bhâsa kasarra kento', misalnya. Otabâna bhunten, bâdâ bendana, aropa kopadhâng otabâna aèng sennè kaulâ bân panjhennengngan. Kecuali sè kalowar ka'dinto mani, maka ka'dinto ta' mabâtal, ta' abâtal dâ' ka wudu, tapè ghellâ' awâjibhâghi parkara sè lebbi berrâ' dâri wudu, èngghi ka'dinto al-ghuslu, kodhu mandi rajâ. Kecuali mani ka'dinto. Èngghi. Baik yang keluar ka'dinto sesuatu yang sudah biasa keluar dari jalan adâ' maso' jalan budi. Misalnya aropa ponapa? Kopadhâng otabâna aèng sennè. Èngghi. Otabâna angin ghellâ'. Èngghi, saporana kento' misalnya. Otabâna tidak terbiasa. Jarang, langka parkara ka'dinto kalowar dâri jalan adâ' otabâna jalan budi. Misalnya kalowar dârâ, otabâna kalowar bâto, batu ginjal. Èngghi. Dhâddhi, naudzubillah, moghâ-moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan èjâgâ dâri panyakè' ka'dinto. Misalnya bâdâ orèng sakè' batu ginjal, mampet ta' bisa akemmè. Èghibâ èpabânnya' ngènom, èparèng obat, kemudian lèn-jhâlânan ampon dilakukan. Ketika misalnya abâ'na andi' wudu, temmo-temmo pas kalowar bâtona, maka ka'dinto bâtal wudu'na. Walaupun yang keluar bukan air kencing, tapè aropa bâto. Bâdâ, bâdâ. Kèng jhâ' terro nyoba'a, bân. Jhâ' terro nyoba'a. Bâdâ orèng kalowar bâto. Nèka mabâtal dâ' ka wudu. Baik yang keluar ghellâ' rotban becca misalnya, otabâna kerrèng. Otabâna kerrèng. Sadhâjâna poko'na manabi kalowar dâri jhâlân adâ' otabâna jhâlân budi, maka ka'dinto mabâtal dâ' ka wudu kaulâ bân panjhennengngan. Conto misalnya polè, sè kerrèng, èngghi. Èngghi, manabi lambâ', èn-maènanna na'-kana' amèn lèker. Amèn lèker. Lèker ka'dinto kan cem-macem, bâdâ sè rajâ, bâdâ sè kènè', bâdâ sè seddhengngan, bâdâ sè kènè'. Nyamana na'-kana' èontal. Èkakan, èkaèlè pamaso', maso' ka dâlem. Kalowar jâ' dâri jhâlân budi. Kalowar, kalowar apa? Amonto saporana kopadhâng napa bentuk lèker? Lèkèr kalowar. Nah, ketika lèkèr ghellâ' kalowar, bhâtal wudu'na apa enjâ'? Bhâtal. Walaupun kalowar ghellâ' abentuk lèkèr sè kerrèng ghellâ'. Maka tetep membatalkan dâ' ka wudu'. Ka'dinto. Nèka sè pertama. Sè nomer dua, an-naqidus tsani zawalul aqli binaumin au ghairih. Illa binaumi qa'idin mutamakkinin maq'adatahu minal ard, sawa'un ata'adda bizawalil aqli am la. Wa yakunu zawalul aqli binaumin au jununin au ighma'in au sukrin au nahwi dzalik. Sè nomer dua, parkara sè mabhâtal dâ' ka wudu', hilangnya akal. Baik disebabkan tidur atau selain tidur. Misalnya ponapa? Misalnya kalènger, pingsan, epilepsi, èngghi otabâna ghilâ, otabâna mabu', maka ka'dinto sadhâjâna membatalkan dâ' ka wudu'. Kecuali tidurnya orang yang, ponapa, masèpa' dâ' ka tempat longguna. Sekiranya ponapa, tidak keluar angin dari saporana duburra. Baik alongghu è bâbâ, è tana, è tehel, otabâna è korsè. Misalnya, ten kaulâ bân panjhennengngan tèdung bâdâ è mobil, è mobil ka Sorbhâjâ. Andi' wudu, andi' wudu, toju' alongghu è mobil, toju'na sèpa'. Napa polè pas lempo, masèpa'. Otabâna koros, tapè è bâbâna saporana duburra ka'dinto èparèngè bhântal, sèngghâna bisa nekken dâ' ka lobângnga dubur kaulâ bân panjhennengngan. Tèdung è mobil. Sampè' ajail misalnya. Misalnya sampè' ajail. Dâpa' ka Sorbhâjâ. Langsung abhâjâng, ta' ponapa. Anapa? Karena ghellâ' tèdungnga dalam posisi duduknya betul-betul sèpa'. Sekiranya tidak ada angin yang keluar dari dubur. Bhidhâ manabi kaulâ bân panjhennengngan tèdungnga tèdung manjheng. Bisa tèdung manjheng? Bisa. Tanya'aghi na'-kana' nèka, ya. Na'-kana' nèka pènter manabi tèdung manjheng. Bhuto nabi rèten sobbhu tahajjud, tèdung manjheng. Èpamanjheng nèka bisa tèdung. Saktè. Tèdung bisa. Nah, ketika tèdungnga manjheng, otabâna tèdungnga alongghu, tapè longguna nyandher akadhi ka'dinto. Nyandher ka budi, ponapa, misalnya korsèna mobilla èpakabudi akadhi ka'dinto, maka ka'dinto tettep mabhâtal dâ' ka wudu. Mon ngantok ta' mabhâtal, enga'. Ada bedanya ngantuk, mengantuk sama tèdung, bhidhâ. Napa tandhâna? Manabi orèng ka'dinto meddhem, tapè ghi' ngèdhing sowara di sekitarnya, walaupun tidak paham apa yang dibicarakan, ka'dinto ghi' ngantok nyawana. Ta' sampè' mabhâtal dâ' ka wudu. Tapè manabi ampon èlang sadhâjâna, èngghi èlang, terutama sampè' dâteng mimpè, amimpè sampè', maka ka'dinto nyamana tèdung ongghuwân. Anèka sè èkoca' mabhâtal dâ' ka wudu. Ka'dinto duwâ'ân sè insyaallah saterrossa bhâkal èbahas è pertemuan selanjutnya. Moghâ-moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan èparèng lanjhâng omor sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè kèna bisa mabânnya' amal sholeh è bâktona kaulâ bân panjhennengngan odi' è dhunnya ka'dinto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Cokop saka'dinto, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.